Mas ita troka opiniaun ida oinsá? Sobre situasaun polítika, ekonómika, rai-laran, rai-liur, ita iha ASEAN ona, ita iha asume prezidénsia CPLP, naturalmente, asuntus sira-ne'e sempre asuntus ke interesa ba diskusaun ne'ebé ke iha, vamos ler para acrescentar. Karik Primeiru-Ministru be, saida, fó orientasaun ruma ba liuliu ba ita-boot nia apoiu ba Lia ba iha situasaun. Agora é privadu, ha'u la hakarak ida, mas kontinua nafatin interesadu, rona, vamos observa, i, klaru, maneira ita presiza. Ami sei. Ami sei, ita-nia avaliasaun balansu entre ita-nia direitu mandatu sekretáriu ezekutivu ho CPLP atuál. Iha balansu, uma diferensa iha? Diferensa, klaru ke iha. Tinan haat liubá, ita la iha problemas iha Guiné-Bissau, ita la iha, la'ós Timor mak sai prezidente, mak CPLP. Portantu, diferensa klara, mas tanba diferensa klara, agora Timor mós asume prezidénsia CPLP i servisu maka'as para rezolve problemas. Mensajen ruma husi Primeiru-Ministru. Mensajen ruma husi Primeiru-Ministru ba ita-boot. Ami sempre ko'alia, i ne'e ke fatin ne'ebé ke ami hasoru malu, mas ha'u ema privadu, ha'u la iha, agora ha'u la iha kargu ida, ida duni, ha'u mai hanesan ema privadu, ko'alia mós. Sin, sin, ita mós hanesan diplomata, hanesan ita-nia perspetiva ba iha Timor-Leste sei manán iha CPLP. Sente onra boot ida ba Timor bele sai prezidente em exercício ba CPLP, mezmu ke situasaun difisil, tanba situasaun de Guiné-Bissau, mas ha'u hanoin ita-nia ukun-na'in sira hatene dalan ne'ebé ke bele liu, bele hasoru dezafius ne'ebé ke CPLP atualmente. Obrigadu. Obrigadu. Obrigada. Sira ke tala ba ne'e ko'alia buat di'ak ruma ne'ebá kan.